Sekarang kita sedang berada di Ramba-Ramba ini. Inilah kita ngevlog dulu sebentar sebelum kita memulai syuting videonya ya. Nah, jadi saya coba dulu untuk mencari asar ni pidong gitu ya. Karena na jolo tingki di huta, ala tingki gelleng antong marmahan do au. Jala jotjot do au mangalului asar ni pidong, asar ni amporik, ambaruba manang na hatullit. Jadi tacoba ma jo talului. Mudah-mudahan adong ate. Itu kamu terus dah. Ate. Di dia ho pidong? Di dia ho pidong? Pidong, pidong, pidong. Di dia ho pidong? Duh, enak kali marlinggom di sini, wah. Nah, ini on nangkin ramba-ramba ri. Molo lewat hita sian ri on, ingkon manat-manat do, alana olo do diseati tanganta do. Olo diseati. Bah, adong hape bondar-bondar dison. Dison godang ni angka bulung gadong. Nah, sudah sayur ate, annon lam mulak annon sayur jo. Sama bondar-bondar ni. Jadi turun ma hita tu toru. Ingkon naik-naik do hita songon on, guys. Godang olo do ya. Semua. Sude on ni. Luas ni on ate. Cuma ramba-ramba ri. Tabereng. Nah, di toru on adong bondar-bondar, adong do aekna. Tabereng ma. Nama di toru on adong bondar-bondar, adong aekna ate. Nah, dison on ma antong na didokkon na sampilpil, sampilpil. Molo angka dongan tanda hamu do manang na sampilpil, on ma sampilpil. Jadi molo hubereng sampilpil on, gabe taringot do daba tingki jolo, tingki dakdanak marmahan, alana hampir tiap ari do hulewati sampilpil on manurun tu sektor molo laho marmahan na masa i tinggal di huta. Jadi ndang huringku di kota Medan hape adong dope sampilpil. Di topi ni bondar-bondar on adong tubu sampilpil. On ma antong sampilpil. Jadi molo sampilpil on, molo dibuat bulung na umpunsun on, dipuyu imana, dibebe, gabe margumo do, marbusa, sai hera sabun. Na jolo inna didokkon angka suhut-suhut ni natuatuanta, tingki na jolo tingki so masa sabun, on do dibaen. Asa songon na margumo ate. Ima na didokkon na sampilpil.